more on groundwater computations, okay? So that's the plan. Let me get this one started here. While people are logging in, I wanted to also I wanted to introduce you to someone, Da Sumya. So you get acquainted below here. So she helped. Well, she's been running all the logistics. So I just wanted that she was able to join us this morning. So I don't know if you guys know Sumya. Maybe you've been emailing her. But I just wanted to make sure you've met her. Maybe. So have you met her also? No. Okay. So you can just say hello. Thank you. Right. So I think we have enough people here. If you want to play, you're not on, just grab the number there. All right. This one is all focused on precipitation. So let's see how much we remember about that. Okay. Precipitation is uniform or the same over Myanmar. Is this true? False, right? Remember that map we were looking at? Even just of the Kirpalay, remember? It was like in the mountains, quite high, and then low, into the central dry zone, right? So, does anybody remember the definition of the central dry zone? Remember what it was? In 1 year, there's less than 1,000 millimeters, so about like this much. In 1 year, there's less than that much rain, then we call it the central dry zone, right? So remember, it was that circular region there that we could really clearly see in the data from the chirps. Okay. So, inside this room that's cool, isn't it? A little bit cool. Oh, that means we need to talk about this one for a second.
In this room, it's cool, yeah? Okay. And outside, it's hot, right? When you go outside, does it feel like kind of sticky, like humid? You know that feeling of being humid? Well, you have a, I'm sure you have a word in that. Like, what's that sticky feeling? You know, when you're in the middle of the summer, it's not sweat necessarily, but you can feel it in the air. You know, like, so, but in here, do you feel that, like sticky? No. It's because cold air can't hold much moisture. So, but warm air can hold a lot of moisture. It has like a lot of capability to hold that. And this is the key kind of physical reason why it rains, right? Because warm air can have a lot of moisture and cool air can only have a little bit. That drives orographic precipitation, perspective, all that stuff. Okay, so, all right. So, remember what we just talked about, right? Rats. Okay. Remember the mountain? Just had it right here. Okay. So remember the mountain here? Okay. Does warm air have a lot of moisture or a little bit of moisture? Warm air can have, it can have a lot of moisture, and the warm air coming from the Bay of Bengal has lots of moisture, very, very humid, okay? When that warm air hits, say, the Rokai Mountains, okay? What happens to the air as it goes up? Right, what we talked about, when you go up onto a mountain, it's cold, isn't it? Yeah. So when you go up that mountain, right, can the air go through the mountain? The air just goes, oh, let's go this way. No. It has to go up the mountain, right? And as it goes up the mountain, it gets colder, doesn't it? Okay, so now it's kind of a little bit colder here. Okay, so can cold air hold as much moisture as warm air? Can it? No. Warm air can hold a lot of moisture. Cold air can't hold a lot of moisture. So what does it do? Where does the moisture go? It condenses, and then when it gets big enough, then it rains, right? So whatever air was here, whatever moisture was in here, that the air can no longer hold because it's cold, it's going to come out as precipitation. And then even more now. Now it's even colder. Okay? Do you want to...
ဟုတ်ပြီပါလေဆက်လက်ပြီးတော့နေချက်ကိုအဲ့တော့တကယ်နဲ့ဒီတက်ရဲ့ဘိုးလေးရောတကယ်လည်းပြောတဲ့ဥစ္စာပါဒီမိုးရွာခြင်းရဲ့အဓိကအကြောင်းဒီရှိနေပြီးသားဒီထုနေတဖြည်းဖြည်းအေးသွားလို့ကဒီဒီကိုတော့အဲ့ဒီကြမရှင်းကြတော့တကယ်ပြောပြီးဆိုရင်ငယ်ရဲ့အခြေပါဒီထုတွေမှာရေခိုးရေမွေးကိုထိမ့်သိမ်းထားတာများတယ်ရှိတာအားလုံးမှာရှိတယ်နည်းနည်းပုံများတယ်အေးတာနေရာမှာဖြစ်တာလေရေခိုးရေမွေးကိုထိမ့်သိမ်းထားတယ်ပေါ့နဲသွားအဲ့တော့နဲသွားတဲ့အခါကျတော့မိုးရွာချမှာအမှန်မှန်ဒီဘက်ပြန်ပြောချင်တယ်တောင်ရဲ့ဒီဘက်အချမ်းဒီတက်ရနဲ့စက်ဒီဘက်ပြန်ချမ်းမှာတော့ဒါဖြစ်တော့လေထောက်ပြီးတော့ဘလို့လဲမိုးရွာနေတာဒီတဲ့ကြံတော့ပုံရပြီးသွားနော်โอเคနော်ဒီ sales ကြတော့ဒီ presentation inspection ကိုတော့ပါတယ်နော်ဆိုပြီးတော့ဒီမှာနောက်တော့ပါတယ် sales ကိုဒီလို is Yeah. So this maybe just the wording. Yeah. So what needs to okay, well, let me ask this. There's different ways of cooling an air mass, right? There's different ways you can do that. But it's almost always from the air mass going from a lower elevation to a higher elevation. That's how it cools, right? So this time, the mountains make it go from low to high, right? But what else can make it go from low to high? If you have the sun heating up the air, right, then it's going to want to rise. Then as it rises, it cools back down, and the convective storms happen, right? But then there's also the frontal, where you have the two air masses coming together. And look at this one, look at the picture. This would be a warm front coming, and then the cold air pushes it up. Okay, I don't know if you remember the pictures that's in your notes. Yeah, we have some more questions. I think so. This is the yes. All right, great. Yeah, rain is correct, but so is snow and so is hail, so it's all the above. Excellent. Okay. The three types of precipitation are wow, okay. So did everybody remember these ones, or they just thought, wow, those sound like some smart words there? So can someone explain to me stratiform precipitation mechanism? How does that work? stratiform yeah ဘာမှပြောရရတယ်လေရောဟုတ်တယ်ပင်ဟာတိတ်ထဲမှာလေရရှိရှိလောတယ်Yeah, so they think they're like clouds and layers upon top one thing. Is stratiform. Okay. Yeah. I think that's correct, but it doesn't really explain why or kind of the mechanism. Yeah, exactly. So if we have cold air. Right, and then we have warm air that's moving. Right, so in the first example, this was a mountain, right? But now we can replace that mountain with cold air that sits down, like down low. It's more dense, right? The warm air comes, it's less dense, and it kind of slides up on top, just like it's a mountain, but it's actually just air, right? That's
that's a warm front, right? But then remember the cold front? Remember, so if this was cold air, we reverse this. This is cold now. This one's warm. Make this. Okay, so this is cold. This one over here is warm. In this case, looks like this, right? As the cold air comes, it kind of pushes the warm air up like a wedge, right? See, the other one was like this. It was moving slowly up, like this. This one, very quickly, like a bulldozer, like a tractor, pushes like this, the air up. And as it goes up, it cools down, right? And then it rains. So this, both of these, the warm front and the cold front, are stratiform. Those are the two. So it's just two bodies of air coming together. It's stratiform. Okay. Yeah. ဒီဖွာထိတ်တိုက်တွေ့ပြီးတော့ကြည့်ရအောင်နော်လေကအလှော်တော့ရှိတာမှဒီမှာ stratiform strata လာဖွာတယ်ဆရာမပြောတာလေသွားတယ်ဘာနဲ့ရှိပါလဲကိုနေဖွာပါနော်ဖောက်တော့ဖောက်ပြတော့ဝေးတာနဲ့အေးတာဒီခုဒီတစ်ဖက်ကလည်းတော့လေတိုက်လို့တွေရှိလာတယ်တစ်ဖက်ကလည်းလေတိုက်လို့တွေရှိတယ်ခုတနေရာမှာတော့ဆုံးကြည့်အောင်ဒီတော့လက်သီးနဲ့နဝါနဲ့ဆုံးကြည့်အောင်နော်ဒီမှာဆုံးတဲ့ဥစ္စာမှာဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲနဝါဒီလက်သီးကိုတော်ထပ်တော့တော်ထပ်တဲ့ဥစ္စာမှာနှစ်ခုကွာတာကြာတော့ကိုကနေလာတဲ့ဥစ္စာကြာရင်ကိုကတော့ဒီဝီလာတဲ့ဥစ္စာဖြစ်သွားပြီးတော့ဒီမှာဖြစ်တယ်ဒီလွေးတဲ့ဟာကိုဒုံးလို့တို့ကိုသင်္ကလောတင်လိုက်တင်တဲ့ခါကျရင်အဲဝါမဲကတခါတော့ပေါ်ထောင်ပြထောင်တော့သွားတဲ့အခါကျရင်အပေါ်ရောက်သွားပြီဖြစ်သွားမယ်ဒီဝါမှာအေးနဲ့ရောအဲ့တော့ခဏပြောခဲ့အေးသွားတဲ့အချိန်မှာဝေးဖွဲ့ပေးရမှာဖြစ်သွားတယ်မိုးရချမ်းအဲ့လိုဒုံးနဲ့စုံတဲ့အခါကျဘာမှဖြစ်နိုင်ပြီလေနှစ်ခုဒီဟိုမှာရုပ်ပြထောင်တော့သွားတဲ့ကြောင့်မိုးကြိုးပြတာလို့လက်စီလုံးပုံတိုင်းနေတာလို့ပုံမှာဖတ်ပြီးအဲ့ဒါတစ်ခါကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့ဒီလွေးတဲ့ဟာကိုအေးတဲ့ဟာနဲ့ဒီပြန်ဆုံးတဲ့အခါတော့ပြန်ဆုံးပြီးတဲ့အခါကျတော့ဖြစ်ပါတယ်သူကချောလေးပဲပြီးပြီးလေးတက်သွားတာအားကြရင်တော့မိုးရတာဖြစ်တယ်ရွာတော့ရွာမယ်ဇက်တိုင်းဟိုအေးရကျက်ပြတ်ပြီးတော့ညပြားနဲ့မရွာဘူးလားညလာလားဒီတော့အားကြောင့်တော့အခုလည်းမိုးရတဲ့အခါကျတော့ပုံပြန်တွေ့ဒီဘက်ကဥစားဒီမှာအေးတဲ့ဥစားဟုတ်ပြီနော်လွေးတဲ့ဟာနဲ့တွေ့တဲ့အခါကျရင်မလုပ်ပါနဲ့ And actually, for a cold front, the cold is the one that's moving, and it's pushing the warm up. So this is the one that's moving. Yeah. So for a warm front, the warm air is the one. ဒီဘက်မှာကျတော့လွေးတဲ့နေရာဒါဟုတ်လားသူကြတော့တက်သွားတယ်ရှောလေးပဲဒီစိတ်တက်သွားတယ်တော့ဘာလဲပါလဲမိုးရတယ်ပြန်တယ်နော်ဒီမှာတော့နင်း Okay, and then what about convective then? How does convective work? Are the clouds like the small clouds from convective, or do you get the big, tall clouds from the convective? အဲ့တော့ဟိုအရင်တော့ခဏလေးဒါနဲ့သိမဆိုင်အပူချင်းဥစ္စာဖွင့်ပြရတယ်အပူချင်းသုံးမျိုးရှိရတယ်အပူဖြာပူချင်းအပူစီပူချင်းအပူရွှေ့ပူချင်းအဲ့ဒီမှာရွှေ့ပူချင်းအဲ့တော့ဗာဒီဘာဖြစ်လဲ conduction ရယ် convection ရယ် radiation ဆွဲပြကြပါအဲ့ဒီမှာတစ်ခုပါတော့လေ convection စီးတာဘာစီးပါလဲဘယ်ရာစီးစင်းပါလေရစီးစီးရအဲ့လေရဘာပါလဲရေပဲပါโอเคအဲ့ဆိုရင်ဒါကိုမြင်လို့ရပြီနော်ဒါဆိုရင်တိမ်တော်အမီမလုပ်နဲ့
အိမ်တော်ထဲမှာပါနေစီးနေတယ်အေးကိုစီးနေတယ်မှာဖြစ်သွားမယ်လူလည်းပဲအိမ်တော်ကိုပေါ်ချက်တော့တရားတက်ပါလားရေရကြရေရကြရေရကြYeah, just the last one is orographic. So what is orographic precipitation? Yeah. တောင်တက်ဖို့တောင်တက်ဖို့တော့ဘာလဲကျွန်တော်တော့ဘာလို့ခေလို့လဲဟုတ်တယ်တော့တောင်ပေါ်တက်သွားတယ် Right here, right? Yeah. Okay. So, yeah, we already talked about that. But in all cases, you see how the arrow is red here, and then it turns blue here. That shows it's cooling, and as it cools, it drops the rain. So all three of these are just ways of air cooling down and condensing the water and then rain. Okay. So. Excellent. Great. Okay. So yes, cold air dense, warm air less dense. Right. Excellent. Good. 2/3 will take it. All right. So just to be clear, this short distance means like close to each other. Excellent. Good. Yep. Even in the Malay Sub-basin we saw, the rain was like 1,500 millimeters in one side, 700 millimeters in the other. So short distance, but big differences. Very good. Right. Good. Yes, manual gauges is definitely one, but so is Doppler and satellite. So they're all ways we can measure rain. Okay. Can one of you try to explain, you can do it in English or Myanmar, why uncertainty is important? Why is this true? Uncertainty, yes. So, as I've learned in yesterday lecture, we have drawn the graph. In that case, if there is the temporarily, we do not have the data collected during that occasion. So what we have to do is to interpolate or extrapolate. So by analyzing the graph, in some area that we collect the data systematically, we can rely on that area. But for other areas, we have to interpolate it data. So there will be uncertainty in such cases. Yes, excellent, excellent. Yeah, that was a wonderful description of the
uncertainty in when you do like regression, right? So we did this regression on the data, and between the data, outside of the data. Excellent. And another one, we gave the example of actually measuring something. Just this simple uncertainty in measuring the length of something, right? So there was like, I want to measure the distance here of this projector, right? So I have different ways I could do that. I could just look at it and make an estimate. Okay, it's 30 centimeters. Or I could use my shoe. Yeah, okay, it's 35 centimeters. Or I could take a tape measure and measure it, right? And each of those observations, I would get the same number or a different number. What do you think? Different number? Yeah? Okay, so like for instance, maybe my visual estimate, maybe I say it's 30. Okay? And then maybe when I measure with my shoe, I get 35. And when I measure with my tape measure, I get 33.4. This is all centimeters. Okay? Have you ever seen after a measurement like this, something like this, plus or minus? Okay, plus or minus. Can we, I want together to fill these numbers in. So when I look at that projector and I say, okay, it's 30 centimeters, how far off could I be? Is it plus or minus 1 centimeter? Like, am I that good at just looking and measuring things? I can be within 1 centimeter. This table is 1.75 meters. This room is 37.34 meters. Is that possible from looking? No. So what do you think this plus or minus is? Maybe it's 40, maybe it's 20. So that's plus or minus 10, right? So 30 plus or minus 10. Do you think that's reasonable, or just tell me what you think? Just from looking. ဒီဟာတစ်ခုကိုညံပန်းနဲ့ပဲထိုင်ကြည့်လိုက်တော့အခုဒီမှာဒီဘောဘောဒီဟာ projector ရဲ့အရှိကိုညံပန်းနဲ့မှတ်ကြည့်တဲ့30ကိုယူဆတယ်။ယူဆတဲ့ဥစ္စာဒီအမှားမှန်ဟိုဘက်ဒီဘက်ဘယ်လောက်ရှိလဲညံပန်းနဲ့မှန်ဒီစနေကြည့်မှန်လိုက်ဘယ်လောက်ဆိုဖြစ်တယ်ရောရင်လည်းရောမယ်ပုံရင်လည်းပုံအဲ့ပုံလိုက်တော့ဒီလောက်ရောတယ်ဒီလောက်ပုံဘယ်လောက်ရှိတယ်ဘယ်လောက်ပေးရတာစင်တီမီတာနဲ့ဆိုဘယ်လောက်ရှိတယ် Five? Five? Okay. 5. So plus or minus 5. So what that means is that I think that it's 30, but it could be as high as 35 and it could be as low as 25, right? So that gives me my range of uncertainty. I think it's 30, but it could be 25 and it might be 35. But I'm pretty confident it's between those, right? Okay? So then when I use my shoe, that's kind of like a calibrated thing. I know that to say this is exactly 35, so I kind of see the difference. What do you think the uncertainty is for this method? Maybe, is it better or worse than just looking? It should be better, right? Maybe 3 or something, I don't know. 2 or 3, okay. Let's say 2.5. Okay, so what does that mean then? I think it's 35, but it might be 37 and a half, or it might be 32 and a half. It's somewhere between there, okay? And then when I take my measuring tape, I'm pretty good at using a measuring tape, okay? I think you guys are too. And we measure, and we read, what's the uncertainty from that? 0.5. I'm better than 0.5. 0.5? That's okay. What do you guys think? Do you all think 0.5? ပေရိုးနဲ့ထုတ်တိုင်းရောအမှားဘယ်လောက်ရှိတယ်ညာ1ဟုတ်လေအခုစင်တီမီတာနဲ့ဆို1တော့မလုပ်နဲ့ 0.1 or 1? 0.1 လား 1 millimeter? Yeah. 0.1? Yeah. Okay, now I'm feeling better. If I can't read 5 millimeters on a tape, I'm like, oh.
0.1, so 0.1. Okay. Now, just to make this a little bit more interesting, I'm going to make these all 35, just to be. Let's say that in reality, that projector is actually exactly 35 centimeters, right? So I made these all the same, but I measured it 3 different ways, okay? So the thing that we need to be thinking about is, this is very important because see, you have the same number here for each measurement, but they actually mean something different, right? So this number means you can be confident of it. You can do your analysis and know that your answer is right with this number. This number, it's like, it might be good enough, but it might not be good enough because there's so much uncertainty about it, okay? This is the really important thing. It's all the same value, but it really has different meaning because of the uncertainty here. This is like a little abstract concept. ခုတိုင်းကြည့်တယ်အဲ့ဒါ၃နည်းလုံးပေါ့နော်ရမိုင်းတဲ့တိုင်းပဲနောက်ကိုခန္ဓာကိုယ်ကပဲကြည့်စီကိုရွက်လုံးဝင်ကြည့်ပြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ဖဏနဲ့ပြတယ်ကျွန်တော်တို့ကြားတယ်ဗာနဲ့များတယ်လက်နဲ့ထွာကြည့်ရတယ်အဲ့တော့ကိုလက်ထွာကိုဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာတော့သိကြတယ်အတိအကျသိကြတယ်ကိုလက်ထွာကိုထားပါအဲ့တော့အားနဲ့ပဲတိုင်းကြည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ပေတာတို့မဟုတ်ပေကျိုးနဲ့သိကြတယ်အဲ့တော့အခုတချို့ဥစ္စာလေးတွေကြရင်တော့ဗာဒီသေးတဲ့ဥစ္စာကြရင်အကြီးလည်းပုတ်တဲ့ဟာကြတယ်ရမိုင်းနဲ့ပဲလုံးခုနဲ့ပဲရှင်းကြည့်ပေကျိုးနဲ့ပဲတိုင်းကြတယ်ဖြေရတော့အဲ့တော့မထွက်ကြဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းသုံးချဖို့အတွက်တွက်ချက်တဲ့သုံးတဲ့နေရာမှာကြာတိုင်းထွာလို့အတွက်လုပ်ထားတဲ့ကိရိယာတိုင်းဘာဖြစ်လာလဲမှန်သလားပါသလားဆိုတော့ဟိုဒါပြန်လုပ်ရတယ်ပြန်စတက်ချိန်ပြန်စစ်လို့အဲ့ဒါကိုဒီစီနဲ့လုပ်ရတာငါမှတ်ကြည့်ရတာမှန်သားလို့ဆိုအဲ့လိုဒီတစ်ခုကိုမှန်လို့နောက်တစ်ခုလည်းလိုက်မှန်လိုက်ပါကိုမှန်ပါပါဘူးကြာတော့နော် Okay, and as the final kind of review for the last thing, what I want to do is make a challenge. This is a challenge for somebody. I want somebody to take this challenge, okay? I want someone to come up here and take the pen and write from their memory. So just from their memory, no notes. We can help them if they get stuck. But the water accounting sheet, okay? So you don't need to have numbers or anything, but what comes in and what terms are on the inside, right? So you have 2 things usually, and then how is that water, we call it something else, and then we have 2 outflows, and then we break those into different categories, right? You guys know what I'm talking about? I think this one right here, but don't look at it. Put it down now. So I want somebody to come up here and we see if we together, without really looking, just from our minds, and we can make this down. We have it in our minds. So who wants to try? လို့ရပြီလားရားတယ်လို့ပြောတော့ကောင်းတယ်တရားလေးလို့โอเคပြီလား Yeah. Go. And if you get stuck, then we'll help. No problem. Yes.
How's he doing so far? Doing good, yeah? There's only one more split, one more example. Ah, wow, good job. Yes. Excellent. Yes. Can we label available water? I guess we have, maybe we need to switch. We need to switch these, yeah. But it's okay, here, plus this one. Excellent, okay. Okay. This is making me very happy. Okay, great. So could we all do this? I think it's a little bit more scary doing it in front of everybody, but I think we'll have somebody else be ready for another opportunity to do this. And so I think we sort of have, remember, like learning a language. We're starting to memorize. We know kind of the words now, the terms, and now we need to continue to add the meaning to those words, right? So do we know now what these different terms actually mean and physically represent, right? So for instance, delta S, what does that physically represent in a domain, right? 4 things, possibly. What are the 4 things for delta S? Okay, it actually changes in those things, right? Not just the total water in a reservoir, but how the water changed during our domain period, right? The period of our domain, okay? So for each of these things, we have to think that through and link now. If we have these disconnections, we know delta S, okay, it's reservoirs and groundwater and okay, something about that, but how does that link back here, right? So that's what we need to do is link these ideas back to this water balance diagram, okay? So yesterday we did two of these accounts, I guess, we looked at yesterday, right? And what was, I'm going to put a line across here. What was the first one that we looked at? The gross inflow, right? And that was, we were looking at precipitation data, right? And then what was the second thing we looked at? And what is outflow? Is outflow this one or this one? This one down here, right? And where did you guys write your answer that you got from the flow? Did you write it in uncommitted or committed? Yeah. Didn't we agree maybe committed was 0? Maybe there's no committed water, right? It was all uncommitted. And then this one, do we remember? We didn't really know, right? You don't have the information to make sure. Okay. So today, right now, we're going to spend some time now to get this number, depletion. Okay? But before that, maybe we can have the presentation about delay. Okay. Do you have the file? Or I think I have the file. You sent it to me. Let me find it.
Oh, here, sorry. Before we do that, we have to see it. 1. Yay. Okay. So, I should remember this by now, but hit 2 is, yes, excellent. And KZL, the front is back. The front table is back. Okay. Congratulations. And A-wing. Yes. All right. Good. So congratulations. Okay, let me find this presentation I'm going to look at here. Honestly, yeah, okay. So if you go, this one goes to the next slide. This one. Thank you. Sub-basin ဒါဒီနေရာပုံပြချက်ဖြစ်တယ်။ချင်းလူကြီးရဲ့နောက်ကမူနာ15မိုင်လောက်မူနာရဲ့နောက်က15မိုင်လောက်မှာရှိပါတယ်။တော့ဒီ slide ကတော့ကျွန်တော်တို့ geology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီကတော့ဒီဘက်မှာပုံတော်ပုံညာဆိုတဲ့တောင်တန်းရှိပါတယ်နော်။အဲ့ပုံတော်ပုံညာမှာမူကြီးရွာချတဲ့အခါမှာဒီ ground water ကျွန်တော်တို့ aquifer နှစ်ခုရှိပါတယ်။အဲ့ဒီ aquifer လေးတော့ဟိုစိတ်ဝင်သွားပါတယ်။စိတ်ဝင်သွားပြီးတော့ဟိုအရှိတ်ဘက်ကိုတိုင်းစင်နေတဲ့ ground water ရွေးရှားသွားပါတယ်။အဲ့မှာအရှိတ်ဘက်ကချင်းလေးမြစ်တဲ့ကိုစီးပဲနဲ့ဒီဘက်က igneous rock လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတင်ကြောက်နေတာပိတ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီပတ်လည်တော့ကျွန်တော်တို့ရင်းမောင်းတယ်ပါရေရှမ်းဆုံးဖြစ်ပေါ်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။တော့ဒီမှာတွေ့ရတဲ့ aquifer နှစ်ခုကတော့အပေါ်ကဝါတော့ဝါအောင်ပုံပြီးပါ။နောက်အောက်ကအပြာလိုင်းပြတော့ရွာကအောင်မန်းလို့ခေါ်တဲ့ aquifer ။အဲ့ဒီ aquifer နှစ်ခုရဲ့ရက်တွေကျွန်တော်တို့ဒီမှာပေါ်ပြပါတယ်။ဒီကအပေါ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့200 နဲ့400အတွင်းမှာတွေ့ရှိရပါတယ်။နောက်ရွာကအောင်မန်းမှာတော့
300နေပြီးတော့ဒီတစ်ထောင်လောက်ပြီးပေါ်ပြီးတော့ဒီလိုပုံဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကရေရှမ်းလို့ဖြစ်နေဖြစ်ပါတယ်အဲဒီကတော့ကျွန်တော်တို့1999နဲ့2000နဲ့တော့မှာစပြီးတော့ဒီစိုက်ပျိုးရေးတွေကတော့ကျွန်တော်တို့105ပဲရှိပါသေးတယ်။နောက်တောက်သုံးရေးတွေကတော့85ပဲရှိပါသေးတယ်။နောက်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တွင်းတွေများလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုင်ငံပိုင်ဘောဦးတဲ့ကုကမှာရှိတဲ့တွင်းတွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ water level တွေကကျတယ်။အဲ့မှာစစ်ကန်ကျတယ်။စစ်ကန်ကျသွားတယ်အဲ့စစ်ကန်ကိုကျွန်တော်တို့အစားထိုးပြီးတော့ထူပေါ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်နေကြပါမယ်။ဒါကြောင့်ဒီစစ်ကန်ကိုနောက်ဆက်တွဲဆက်ပြီးတူလိုက်က69ကလည်းနောက်ဆက်တွဲထပ်ပြီးတော့တူတဲ့စစ်ကန်ပေါင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တရားခံနိုင်တာဖြစ်သွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။69ကလို့ပဲငဘူကတူပေါ်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်69ကလို့ပဲကျွန်တော်တို့ကတက်တယ်တကယ်တော့တရားနဲ့ခံနိုင်တာရှိပါတယ်။အဲ့ကြောင့်ပါနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ပြုရတဲ့ဟာတွေကဒါလက်ရှိအခြေအနေပါလက်ရှိအခြေအနေမှာတော့ကျွန်တော်တို့နားတော့ဆိုတော့သူကလုံးဝမရှမ်းတဲ့က30နဲ့မှ4နေရှိပါတယ်။တော့ fairly overflow တော့ကျွန်တော်တို့အထုံးပတ်ဝန်းကျင်ပေါ့ GPS အထုံးပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့အောက်ပါနော်အဲ့လောက်တော့ရေစလုံးနဲတယ်ရေထွန်းလုံးနဲနေတဲ့ကံတွေက30နဲ့ရှိပါတယ်။ရေထွန်းလုံးအတစ်တစ်ရှိနေတဲ့ကံ30နဲ့မှ4ကံရှိပါတယ်။တော့အကောင်းဆုံးကံတော့6ကံရှိပါတယ်။အားလုံးစုပေါ့တရားခုနကရှိပါတယ်။အဲ့ဒီမှာတူထားတဲ့တွင်းတွေကတော့ကျွန်တော်တို့က440နဲ့မှ9ရင်းရှိပါတယ်။ဟိုတက္ကရာမှာတစ်ခါလေးကြတော့ကျွန်တော်တို့4ရင်းတူပါတယ်။တချို့ကြတော့3ရင်းတချို့ကြတော့2ရင်းအဲ့လိုတူပုံလေးတွေတော့စုစုပေါင်း440နဲ့မှ9ရင်းရှိပါတယ်။တော့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ wish တွေတွေပေါ့။ကျွန်တော်တို့69ကလည်းညနေပိုင်းမှာတူပြီးတော့စိုက်သွေးရောတော်သွေးရောအတွက်ချပြီးထားပါတယ်။ဒါပေမဲ့တောင်သူတွေကအောက်ပိုင်းနေတဲ့နေရာတွေမှာအားလုံးတူးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရေကားလည်းဘယ်တော့ဆုံးရှုံးသွားတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီကအဲ့ဒီစင်းပေါ်ဒီလိုတူးထားတဲ့ကောင်တွေက51 million dollar ပါတာဒီပေါ့အဲ့တော့ဆုံးရှုံးပြီ။နောက်တစ်ခုကကျတော့ domestic ဒီသူတို့တောက်သုံးရေနဲ့ဆုံးရှုံးသွားတဲ့စီတွေကတော့24 million ခါလာပါဒီဖြစ်ပါအဲ့ဟာတွေအားလုံးဟာကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာတွေစစ်စစ်တော့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီတွင်းတွေကိုထိန်းသိမ်းဆုံးရှုံးမှုဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပိုက်ထောင်တယ်တော့ဒီဘတ်တော့အစီအစဉ်ကိုကျွန်တော်တို့ဆိုတောင်ကြီးကမလုပ်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီရှားဆုံးဒီစီဒီလောက်ထိန်းသိမ်းမှုနှစ်နှစ်အတွင်းမှာကျွန်တော်တို့ဒီတောက်သုံးရည်တွေရောတော့စိုက်ပြီးရည်တွေတောက်ပြီးတွေရောကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းမှုဆောင်ရွက်နေတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့2015-16ကနေပြီးတော့2017ထိကျွန်တော်တို့ပြည်ပြင်ထိန်းသိမ်းခဲ့တဲ့ကံအဲ့တော့ consent နဲ့မှ3လောက်ကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းပြီးပါပြီထိန်းသိမ်းတဲ့လုပ်ငန်းတွေကတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ isometric level ဒီပိုက်တွေကိုအရှိကြီးထောင်လိုက်တယ်ပြီးတော့ဒီမှာတက်ပြီးတယ်ဒီဘက်တဲ့အချိန်မှာဒီဘာဖွင့်တယ်ဒီဘက်တဲ့အချိန်မှာဒီဘာပိတ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအစိုးရပိုက်တဲ့ကံတွေကိုကျွန်တော်တို့ရေကိုထိန်းသိမ်းပြီးသားဖြစ်တော့အဲ့လိုထိန်းသိမ်းနိုင်အောင်ဟိုတောင်လူလည်းကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုပိုက်တဲ့ထောင်ပြီးတော့ဒီဘာတွေတက်တယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းဆုံးတဲ့လုပ်ငန်းတွေဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့ပုံစံကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တိုင်လေးတွေထောင်ပြီးတယ်နောက်ပြီးတော့ကန်တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကတန်ရှင်းကြီးတွေအကုန်ပြန်လုပ်ပါမယ်ဒါမျိုးတွေထိန်းသိမ်းဆုံးတဲ့ကျွန်တော်တို့ကလုပ်ခဲ့ရတယ်ဒါကကန်တွေကကျွန်တော်တို့ကပေရ100ပတ်လေရှိတယ်ပေရပတ်လေဆိုတော့ဒီကဒီတော့ပေါ့တော့ကျွန်တော်တို့ထပ်တူတဲ့ရှစ်ကတော့ကျွန်တော်ပြီးကြတာလည်းပတ်နေပဲရှိပါတော့နောက်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတော့ဒီကကျွန်တော်တို့ဒေသဆောက်ရှင်းလုပ်ငန်းမလုပ်ခဲ့ချိန်တွင်းမှာတိုင်ပြီးအားလုံးကိုရည်ရွယ်အားလုံးကိုကာနေမရှိတဲ့ရည်ရွယ်အားလုံးကိုတိုင်းလာပြီးတော့တော့ discuss ရအောင်နောက်ပိုင်းတွင်းတွေကိုစီးလိုက်တယ်နောက်ပြီးတော့တိုက်ထောင်လိုက်တယ်ဒီဘာတက်လိုက်တယ်ထိလေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကံလန်ရောက်တော့ဒီလေးနဲ့ဒါလည်းတသိန်းကျော်တော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ထွက်လာဒါတနေ့ကျွန်တော်တို့ထွက်လာတယ်ဒါတနားရီမှာထွက်လာတဲ့အခါကျွန်တော်24နာရီဆိုလို့ရှိရင်24နဲ့ကြောက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တနေ့မှာထိလေးနိုင်လိုက်တဲ့ခါတိုင်းရရှိမှာပေါ့ဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ isometric level ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့မြင့်တယ်
မြင့်တက်လာကျွန်တော်တို့ဒီလိုချင်းလေးတွေတော့ isometric level နဲ့မြင့်တက်လာတယ်နောက်ပြီးတော့ရေထွက်တဲ့နှုန်းတွေလည်းတိုးတက်လာတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ဌာနကနေပြီးတော့ချင်းလေးဆော့ဆော့တဲ့လုပ်ငန်းလုပ်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကြောင့်ဒီဒီဇိုင်းတစ်ခုလုံးကိုချင်းလေးကိုတောင်းနေတဲ့သမားတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကတွန်းအားပေးပြီးတော့ဆောင်ရွက်နေတယ်ဒီလိုတချို့ကလည်းဟိုရှိတယ်သူတို့မှာစိုးရိမ်နေရှိတယ်ဘယ်လိုစိုးရိမ်နေရှိလဲဆိုတော့ဒီပိုက်ထောင်ပိုက်ပဲဂိမ်းဝါတက်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့တွေးနေတာကန်းသွားနိုင်မယ်လို့ပြောထင်တာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ကံတွေပဲတွားကြည့်ပါထေးသေးဆော့ဆော့ရေးလုပ်ငန်းလုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မကန်းပါဘူးအခုဆိုကျွန်တော်တို့3နှစ်လောက်ရှိပြီကျွန်တော်ပိုက်ထောင်ပါနေတာဂိမ်းဝါတက်တယ်အဲ့တော့တော့နည်းနည်းလေးစိုးရိမ်နေရှိတာနေတော့ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုရင်တော့ရှစ်ကံကြီးပြီးတဲ့6ปีသွားပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့နေသားအခုကျွန်တော်တို့ပိုက်ဟုတ်ဂိမ်းဘာတက်လိုက်တဲ့အခါမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ရှင်းပြီးတဲ့နည်းနည်းဝေးလာကြပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့တူတဲ့ပြနေတဲ့နေသားလေးတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ထားထားတွင်းနေတဲ့ဒီတောင်တူပိုင်းဆက်ရည်တွင်းတွေရဲ့ပေါ်ချမ်းတောင်တူပိုင်းဆက်ရည်တွင်းတွေက2024ကျွန်တော်ဖြစ်တော့ပါဒါတော့အခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့မပေါ့ဘူးထပ်တူးလို့ပါအဲ့တော့ရီဝေးတူကဘယ်မှာတူးလိုက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ animation ရဲ့အောက်မှာတူးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တွေးနေတာခုနက30တော့40တာအရှင်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးနဲ့တောင်းလေးကိုပညာရေးဘုံဘုံလေးကျွန်တော်တို့ဆက်လုပ်လိုက်တယ်တော့ဒါအဲ့လိုပြဒါပြည်နယ်ဘိုးဘိုးပဲကျွန်တော်တို့လုပ်လိုက်လို့တော့တချို့နေရာလေးတွေမှာတော့အဲ့လိုပိုက်ကလေးတွေထောင်လိုက်တယ်တော့တကယ်ခေမားလေးတွေတက်တယ်အဲ့ဒါလေးတွေတော့နည်းနည်းလုပ်လာမှာဒါပေမဲ့အများစုတော့ဒီလိုပြောဒါတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ပိုင်းမှာဆက်ပြီးတော့တော့ပဲဖူးစားမလဲဒီလိုပါပဲ I wish I understood more of that. Yeah, please ask the question. Okay. I think where they do like that. We are doing it. We are doing it. ဘာပြောဟုတ်ကြဘာပြော အဲ့ဒါဟိုသူတို့ပိုင်နေကြတယ်သူတို့လိုက် ဟုတ်တယ်သူရဲ့အိမ်ဝိုင်းထဲမှာအိမ်ဝိုင်းထဲမှာလည်းသူ့ပေါ့ကွန်ပျူတာကြီးတူလိုက်တယ်နောက်တစုကတော့လည်းဒီကောထဲမှာတူလိုက်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့လာပြောချင်းဖြစ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့တွေကဆင်းပြီးတော့ဒီဟောမပဲလို့ဆိုတော့စီးပေါက်တာကိုကျွန်တော်လောက်ချင်တာခုနောက်ပိုင်းမှာဘယ်လောက်တူးနေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လည်း အဲ့လိုတူလိုက်တဲ့နေရာဟုတ်ကဲ့နောက်သင်ကြလာလို့ရှိတယ်ဆရာတို့ရဲ့သူက animation အလေးမှာရှိ ဟုတ်တယ် animation တိတ်ပါရှိတယ် အဲ့တော့နည်းနည်းတော့ဆရာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ TV နဲ့လုပ်တယ်ဆက်လို့ဒါကြောင့်ဒီတောင်တူပိုင်းမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဟောစီးရင်ကောင်းတယ်တစ်လက်မှတွဲတွဲပေါင်းတယ်တစ်လက်မှတွဲနှစ်လက်မှပေါင်းတယ်သုံးလက်မှပေါင်းတယ်ဒီလက်မှပေါင်းတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဟိုဌာနချုပ်ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုပိုက်ပြီးပိုက်ပြီးစင်တော့ခေဘာတဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်ထောင်မဲ့တိုင်လေးတွေယူရတယ်တိုင်ဆိုရတယ်အချက်တော့အဲ့ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းကိုကြားတင်တယ်သူတို့ကိုလည်းဒါလည်းတက်ချင်တာဖြစ်တော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အတိမ်မဲ့ကိုတင်ခဲ့လို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့မြင့်တဲ့နေရာတွေမှာဟိုအထူးတဲ့မှုတွေရှိတယ် ပြုတ်တာအဲ့ကဲမျိုးတော့ဆရာတို့ဆက်လာတာလေတော့ တော့ရတယ်ကအဲ့မှာသူတို့ကဘာကြီးပေါက်လဲဆိုတော့အရှုကမြက်ပြီးပေါက်တယ်အရှုတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဟောတစ်ပင်ယူမျိုးစီပေါက်အဲ့ဒါကိုတော်တော်ရှိယူပါတော့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟောဇူးမင်းတို့ကပုံမှန်ကြည့်နေတာအဲ့ဒါလေးရှိပါ အဲ့မှာမိုးရွာလို့ရှိရင်မိုးရေကိုရီချအနေနဲ့တော့လည်းရှိတာ အဲ့ရတော့မရှိပါဘူးလားဟုတ်ကဲ့
တော့ဘောင်းတော့အောက်ကပဲသူကအလူကြီးရှံနေတော့ဆိုတော့လေဟုတ်ကဲ့ဒါပေမဲ့ခုကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ပုံတော်ပုံများပဲသူကချက်ဒီလိုဖြစ်ပါတယ်အချက်တူပြီးတော့ APS နဲ့ပိတ်ထားတယ်တော့ချင်းမြင့်တယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အခု waste water ပုံတော်များဘယ်လိုစီးသွားတယ်လဲဆိုတော့နေတဲ့နေရာနေပြီးတော့တစ်ချက်ဒီတော့ကျွန်တော်ရောင်းပါကိုစီးရောင်းပါချုံလို့တိုင်းနေတယ်တို့ဒီက waste ဖြစ်တဲ့ဒီအားလုံးတော့ infection တွေ တို့ရဲ့ရေးရတယ်ဘာဝလဲဆက်နေတယ်လို့ဆိုကြတာပေါ့လေ။ဘာဝနာနဲ့လည်းမြင့်နေတယ်ဆိုကြတယ်။အဲ့ဒီအတွက်စိုက်တဲ့ပြည့်နေတယ်လေ။ရှိတော့ရှိမှရှိတော့တယ်နော်ဗျာ။ ဟုတ်တယ်တချို့ကတော့ဘောရေမှာချင်းရဆိုရှိတော့ကြောင်းနေရှိတယ်တော့ စားပေါက်သွား စားပေါက်တော့ အဲ့လိုတော့မရှိဘူးမရှိဘူးအဲ့ဒီရဲ့ကွာတယ်ကောင်းတယ်အေးဆက်လက်သွားဒီလုံးဝမထီဘူးပေါ့ကောင်းတယ်ပေါ့ဒါနည်းနည်းပါးပါးထီတာလုံးဝမထီဘူးဆိုတော့ဒါပေမဲ့အခုချိန်ဒီကျွန်တော်တို့လုံးဝဆောင်ရွက်ပြီးကြအခုချိန်ဒီရေ problem မရှိဘူးဒါပေမဲ့ပြတော့တော့ waste water တွေ plus to water logging တို့က water logging အဲ့ဒါရှိတယ်အဲ့နေရာတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဒီစွန့်ပစ်ရည်တွေလည်းမကောင်းစားစိတ်နေစိတ်ရတယ်တော့ပြီး logging ဖြစ်နေနေရှိတယ်အဲ့နေရာတော့မြေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ ground water နဲ့ထွက်လာတဲ့ရေကတော့မြေရဲ့ fine problem ကအခုချိန်ဒီတော့မရှိသေးဘူးမရှိသေးတာသူ့ရဲ့ water quality ကကိုယ့်အဆင့်မှာရှိတယ်ဒါဆိုင်လို့ပြောလို့ကောင်းတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့တနရှိရဆိုတာကဟို salty ဖြစ်တာတော့ဘာလို့ပေါ့နော်ဒီ pure water ဆိုရင်တော့ water quality နဲ့တော့အရင်တော့နေရာတော့ area တော့ဘာလို့ပေါ့နော်အဲ့ problem ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ရင်းမဲ့ area မှာအဲ့ problem ဖြစ်နေရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့အခုချိန်ဒီပေါ့ရှိတယ်ရေတကျွန်တော်တို့ဓာတ်ခွဲထားတယ်အားကြောင့်ဓာတ်ခွဲစမ်းသပ်ပြီးတော့မှဟာတော့ဒီကိုယ့်အဆင့်ပေါ့ဆိုင်လို့ပေါ့ကောင်းတယ်ဆိုရင်ရေ quality မှာရှိတယ်အဲ့လိုပဲ soil quality ကလည်းဒီရေနဲ့ကားစရာဖြစ်တယ်တော့နာမရှိချာမင်းတို့ဒီကရှိတော့ရပါတယ် 这这些对我们个人来说，对都不能，你对的，啥都没事，那里当不了。ဒီတွင်းရဲ့ location တို့အဲဒီတွင်းမှာတိုင်းထားတဲ့ water level ဘယ်လောက်ရှိလဲအဲ့ဒါတွေကျွန်တော်ကြားနိုင်တာ ဟိုအဲ့ဒါရနိုင်ပါလေ ဒီဝန်ဆောင်နဲ့တောင်းလိုက်တယ်ကြားလိုက်ရ official ကလည်း ချာမင်းတို့မရှိလား စီးလာဘူးဒီလိုပါ Well, thank you. I think, can we connect this with what we talked about groundwater? Remember this idea of the Tice paper the second day, right? So when this water is coming from these wells, these are artesian wells, where does it come from? It's groundwater, that's right. But where does the groundwater come from? Yeah. That's true. It comes from somewhere, right? It has to come from somewhere. But remember the example we did with the so initially it comes from storage, right? And then as that cone goes out, maybe it and then maybe it goes down to the table. Okay. So the question is, when we use this groundwater, the groundwater used before we drilled the wells, it used to go somewhere else, right? Maybe it went into the Jinwin, maybe it went into the Yama. I'm not sure. We have to know more about the geology, but that water was going somewhere, and then when we drill in, and then the water's coming out now, we just have to be aware of where is that water coming from, and are we okay with taking it from wherever it was? Okay? So there's no right or wrong answer, but we just have to remember that there is no free water. So when we drill a well, we think, it's just like free water, like it's gonna have no impact, right? It's this never-ending
limiting resource. Okay, that's what we thought in the U.S. for 100 years, and now we have huge problems. Can I tell you one of the problems, maybe? 100 years ago, there were certain places of the Great Central Valley near my home where the ground was 15 meters higher than it is today. 15 meters. So imagine this ceiling, and another time, and another time, and another time. That's where the ground used to be. Okay? It was up here. And then people said, we have power now, so we're going to drill a well. And I'm going to start pumping the groundwater. And as they pulled that groundwater out, guess what happened to the land? It started to compress. What's that called? We call that subsidence, right? And as you pump more, the ground goes down, and down, and down, and down. And if you think of the ground like a sponge, as you pump the water out, the sponge gets pressed like this. And when you know a sponge? If you take a sponge and you put it in the water, it soaks the water up, right? The sponge can hold the water. But if you take a sponge and you go like this with it, you make it compressed, and then you put it in the water, can it hold the water? No. It's because that air inside the sponge that used to be there is gone. Now there's no room for the water, right? So when we pull that water down and the land subsides, there's two types of subsidence. There's inelastic and elastic. If it's elastic, if we can somehow get water back in, it'll come back. It's okay. But inelastic subsidence means that once it goes down, it's gone forever. That sponge is gone. Okay? So I'm not saying that this is happening here or that it could happen, but just keep, when you look into the future, you don't want that to be a consequence. And I think as power becomes cheaper and more available for farmers, right? So as electricity and pumps and all those things become more available, if there's no system of permits or some sort of process of allocating the groundwater, every farmer is going to put their own well in, and they're going to pump as much water as they want, probably more than they need maybe, and you might start to see some of these undesirable, these negative consequences from that, okay? So that's just I don't know, do we agree with that from the IWMD? Is that accurate? Is it fair? Okay. So I think the country is working on groundwater policy now, I think there's something close maybe for groundwater. I'm curious to read what it has in it. Okay? Very good. I want to show you one picture before we transition. I don't think we have time to do this presentation, but we did some of it. What I want to show you is this picture here. Okay. So this is from a law in California. We finally just passed a law 5 years ago to try to deal with some of these issues of groundwater overuse, right? So these are the 6 things that our law says are bad about using too much groundwater. And these are the 6 things we now have to avoid when we use groundwater, okay? So we just talked about land subsidence, right? That's one of the 6. So land subsidence is when the ground goes down, right? I'll show you a picture of that if I can find it. That's one thing. The most common thing, obviously, is the groundwater level is just lowering, right? And if that continues over time, that tells us that that water is coming from storage. And at some point, that storage is gone, right? So that's another air reduction of storage. But how about this one? Do you have this problem in Myanmar? In Yangon? Yeah? ရန်ကုန်မှာတော်တော်ရှိရမလားဒီလို
လို့ပါလို့ကြာရေတူလို့မရ Yeah, so that means we have like in the outline area of the jungle. Yeah. Because you can't dig any wells because the water is too salt. Exactly. And that will continue like, okay, if this is the Yangon, and then this is the ocean, as you pump water, that salt water will continue to come closer into the city. It'll move north. Okay, and the problem will get worse, right? If you continue to pump. I need to have a map to show you this, but this is really important. So let me just show a map here. Okay. So where are we here? Okay. So you see, this is Yangon right here. And what's the name of the river here? What is it? Line. How to say it? Yeah, line. Hulai. Yeah. Hulai, okay. So this is the Hulai River here. Okay? And here's Yangon. And you know when let's say this is our domain. Can we say this is our domain? Okay, can we talk about inflows? What is an inflow to this domain? Away. Few wind. So what's precipitation? Okay, precipitation. Okay, what else? Yeah, maybe groundwater inflow, right? Groundwater is flowing this way or this way? Hopefully. Hopefully it's going this way. We'll talk about it in a second, okay? And then one more thing. Yeah, the river we just talked about, but I can't remember the name of it. That one, the stream, okay? So we have precipitation, groundwater, and surface water, okay? And then what about the outflows? Or sorry, so we have, Line river. No, this one is the line river, so this one is the outflow. okay, yeah. So there's the surface one, and then there's also maybe groundwater outflow, right? And then there's one more. Yeah, okay, good. So okay, so we have surface water in, groundwater in, precipitation in, right? Then we have groundwater out, surface water out, evapotranspiration out, okay? And maybe some change in storage inside, okay? So if I put in my wells now, right, in Yangon, wells, lots of wells. Okay. And I start to pump those wells, right? What am I using the water for in Yangon? When I pump the water, what do we use it for most of the time? Domestic, okay. So there's like what, 7 million people in Yangon or something? How many, what's the population? 5 million? So you could see like about 5 in the metropolitan area, maybe about 500,000 surrounding area. Okay. I say 5.5. Okay, 5, 6 million, let's just say 5 would be 5 million people. So when they pump the water, they use it for domestic purposes, right? Is domestic water use a depletion, or does it end up as an outflow? Think about it a little bit. In đâu là địa chú đây là câu đó là một địa chú đây là Let's say the water does not get polluted in the process of using it. Like maybe I'm just washing the dishes, it's not really so polluted. I mean, maybe we clean it. So is it a depletion, or does it end up as an outflow? Okay. What I was trying to get you guys to answer with saying it doesn't get polluted is that it ends up as an outflow. But what I want you to think about is this. Aside from whether it's a depletion or outflow, let's think about this. Does that water leave in the ground or in a stream, or does it go into the air as evapotranspiration? Usually domestic water. in mà tôi đây thì đều nhập pháp. It probably leaves on the ground, right? Now maybe it's been depleted because it's been polluted, but let's ignore the water quality issues for now. We're just talking about the quantity.
So that water does not get evaporated and it does not get transpired, typically, most of it. That happens mostly with agriculture. That type of depletion happens with agriculture mostly. When a person uses the water, it doesn't evaporate usually. It doesn't transpire usually. It usually goes into the pipe, sewer, wastewater treatment plant, hopefully, and then they discharge to the river. Maybe they put it in the ground, I don't know, right? But let's say for Yangon, they pump the water, the people use it, and then it goes to the wastewater treatment plant and they put it in the river. Let's say that's how it works. Is that right? Maybe? Yes. Oh, maybe not the wastewater treatment. No wastewater. Maybe it goes straight to the We river. just come. Okay, so I am a well right here, right? So initially when you pump that well, where does the water come from? It comes from storage, right? Okay. But then my cone of depression starts to go out, right? So my cone of depression is going out like this, isn't it? Yeah? Okay, now where is the recharge for, think of the groundwater that's flowing here. If you think of like, say there's 100 units of groundwater flowing that keep the salt out. So that 100 is keeping the salt out of the groundwater, it's pushing it out constantly. Okay? So if I pump 10, after it comes to a new equilibrium, how much groundwater is coming out? So there's 100 coming in, and then I'm pumping 10, so how much groundwater is coming out? 90. It's just that now our domain is different now. Now our domain is only the groundwater system. So groundwater system, all we have to think about is in, out, and pumping. Very simple. No ET, blah, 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 right? 100 in, 10 pumped, 90 out. Okay. So now I pump 50. So how much groundwater is coming out now? 50. So it's still keeping the salt water kind of out, but it's not as strong. It can't push as hard, right? Okay, now I pump 100. So how much is coming out? 0. So now it's kind of like a stalemate. We call it the Western Front in World War I. They can't push each other. They're stuck, right? Okay, now I pump 110. What happens? Now the salt water, I'm starting to capture salt water. I'm pulling that towards my well now. Yeah? And I pump 150. Wow. Now 50 are coming towards mine, okay? And that's when the steady state happens, okay? But it sometimes takes hundreds or thousands of years for that capture to happen. But if you're pumping more than 100, it will happen. It's only a matter of time, right? And that's what's happening here. I mean, I haven't looked at the data, but I'm pretty sure that saltwater is doing this because they're pumping more than what used to be discharging. You see? So it's all about discharge. It's not how much water's down there, it's how much you can capture from discharge. If you pump more than discharge, at some point you're going to be in trouble. Okay? So this is, does this make sense? Does this kind of help? Yeah? This is really, really important. Okay. What are we supposed to be talking about? Okay. We're supposed to be talking about evapotranspiration. Yeah. Okay. So I think what we're going to do is we're going to do that think, pair, share thing. Now evaporation is the hardest one, I think. But same thing though. You guys, I want you to yeah, same as before. I don't know why it's bigger. Okay, same thing as before. So now we're talking about evapotranspiration. Do as much research as possible about how we measure evapotranspiration. Different methods, strengths and weaknesses. This is a bit harder, isn't it, than measuring stream flow? It's maybe harder than measuring precipitation. Yeah, thank you. You can't see this. You can't really feel it.
How do you measure it? Right? In the big picture, though, this is over half of the terrestrial water balance, right? So we have to be able to measure it somehow, but it's hard. So please do some research. Sure, time as long as